bai bakhalai tongo. Phati twi phati tongo. Mokol tei mokol isu. Tei naima tongo. Ang ta khai sini kuno sawi manya. Bhogoban kena khulja jidi ani bago. Ani bosona hamno nani. Kuno se khaijani koriya, je aro bwsano salami no naino. Bo ani Bhogoban se wngsiyo. Ani bagwi matai sina koriya bo. Phat phat borok bai administration rok bai kok ma saka. Chini orni SDMO bai kok saka. Aboni pore wngkha district hospital bai kok saka. Borok jothesto preventive measures tam tam khaiman abo nai tongo. Borok khwna teisa phainai borok oro. Khwna phai borok district hospital o twlangwi screening khainai. Screening khaimani pore borok RSBY card rok swnam paikha hwnkhe phataro treatment twlangna bagwi borok arrangement khainai ta. Emne sir, nukhungni borok rok khe bahai khe rok chalai tongna? Nukhungni borok as usual Tiprasa chini bisingo bahai khe tong hai kheno huk khai chao, samung khai chao. Hwnkhe o condition o jodi nijeni rang bai treatment khaina thangkha hwnkhe chwng jotono sai mano bwswk tough. Kaisa middle class family se om hai cancer patient ba om hai serious disease wngkha hwnkhe treatment khai maya. Hwnkhe borok to ekdom lower class ni borok, bwswk kosto wngkha. Sir, nwng sak baithang nwng Tipra hasteni lukurokno tam message rwnai tini ni je o patient no nugwi? Obono kaisa rina muchungo. Actually, Tiprasa jara samung khai tongnai, om hai jara Ayushman card swnamnai, jara volunteers tongnai, jara department tongnai, department no se ang koina muchungo, jara bising bising habwi sure khaina nangnai je protek BPL family, protek chukya family rokni thani jate card tongna twi. Borok agi bo hospital o thangkha. Hospital o thangwi borok treatment khaimya phirogwi ma phaikha. Saimanwi tongo cancer free treatment wngo, haiphano borokni oro card kwrwini bagwi borok khaimya phirogwi ma phai. Awareness kwrwini bagwi to card kwrwi wng bwle. Hwnkhe jate department rok joto kaisa kaisa household o thangwi verify, cross verify khaina wngthung, je jotoni orono card thongthung, jotono free government ni je service tongmani, schemes tongmani obo manthung.